Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya, Bormar mazé, Kayah state or mazé, Karen state or mazé, KNP or mazé mari félaiye dé 35 zon foijjonto Bormar public ókkol, Christian community r manúic ókkolore oindi zali diyé dé, ziyata manúic dóriyóre zalai félaiye dé tolla, gór ókkol fura félaiye dé tolla, duniyaiye, fura duniyaiye, dase yíanor uore furafuri dase muzammot goijjé. Ere bútore Bormat asé dé Kiristanor cardinals, zibá niki Carlos Bau hoó dé, zibá niki Kiristan community r fungri leader asé, íte dase statement nelaiyóre hoó dé ki, Catholic KNP or mazé ze manúic ín mari félaiye, ín dase bekanuni Bormar military ókkole mari félaiye dé tolla furafuri condemn goríyóre Kiristan community ttu tarar statement or mazé hoi dahaiye. Tóile ar tarar bála saiyóre Bormar military ókkole zetará héndilla hórafi gorér, zetará manúic ókkol, decítta ókkolore murder gorér, tarar uore dase furafuri accountability mani sáza don zorurot buliyóre íbar statement or mazé hoiyé. Carlos Cardinals Bau hoó dé, íte hoó dé, 26 Decemberot ze manúic ín mari félaiye, ín beggún dase Kiristan community r manúic. Tóile tará decór rule and regulation ore maniyóre táke dé manúic. Tóile tarar uore decítta óiba aziyó bekanuni dase murder goijjé dé yíanolla furafuri condemn goijjé dé yíanore dase íbar statement or mazé leikké. Tóile Canadian government or zibá niki ambassador Bormar bútore asé, íbar torfóttu statement nelaiyóre hoó dé ki buli hoilé, hoó dé Bormar mazé obisari zin niki manúic ókkol mari féler yíanore furafuri dase condemn gora zar buli en hoiyé. Tóile yían zoldi the impunity must end mani en hoiyé. Zoldi dase inore bon goró en hoiyé. Canada will continue support mani. Tóile Canada ye dase har time ot, har woktor mazé dase Bormar public odda, Bormar bec majority elected government or support or mazé tará asé, public or support or mazé asé, ar zetará crime gorér tarar insafolla furafuri ham gorí zaibo buli Canadian ambassador Bormar mazé asé dé íbar torfóttu hoiyé. Ongoing violence against the people of Myanmar. Bormar manúicor uore tará obisari ze hotta gorér yíanore dase furafuri bisaror do juwabdihi Bormar military ókkolottu gora foribo buli Canadian dase ambassador íbar statement or mazé hoiyóre dahaiye. Tóile yar bade ziyán news eriya, at least 20 unarmed mani, 20 zon foijjonto unarmed civilian have been killed in the northern Shan Valley. Shan state or mazé military terrorist government e dase Shan state or mazé 20 zon foijjonto manúic mari félaiye dé bena hosuri, tarar uore hono hosur sára dase mari félaiye dé yíanore dase news or mazé clear goríyóre aiccé. Tóile Chinland Defense Force or torfóttu hoó dé ki buli hoilé, zin niki public ókkol Bormar military terrorist ókkole murder goijjé, tóile tarar juwabdihi añára goríyum en hoiyóre Chinland Defense Force or statement or mazé leikké. Ze 20 zon manúic, 10 zonor body, mora body faileyó, baki ginor no faileyó, mora lac no faileyó, lekin 20 zon mari félaiye dé yían dase, tarar dase fura detail information or mazé aiccé buli tara news, Chinland Defense Center or mazé dase news or mazé tara leikké. Tóile yar bade ziyán news eriya, Bormar Thailand odda Bormar boundary elakar hañsar mazé duwa Bormar government or usotakkar hasti zargói dé time or mazé ambush boiyóre dase hamla goríyóre murder gorí félaiye buli, mari félaiye buli, Bormar usotakkar officer dui zon mari félaiye buli news or mazé aiccé. Tóile yar bade ziyán news eriya, Bormar Kayah state odda Karen state or mazé, tóile Karen People Defense Force or torfóttu hamla goríyóre aijja dase só zon Bormar military mari félaiye buli tara dase news or mazé Karen Defense Force or dase tarar web page or mazé leikké dé yíanore dase zana giyé. Tara dase binna 6:30 baze Bormar military ókkolor gari zadde time ot ambush boiyóre tara dase mine bom furaiyóre hamla goijjé buliyóre dase news or mazé leikké. Tóile Shan state or mazé Chinland Defense Force or torfóttu, Pyithu Kakweye Tatmadaw torfóttu tara news or mazé leikké dé, Shan community r Northern Shan state or mazé military ókkole hamla goijjé dé zaga yíanor mazé tara dase aijja tara obhijan operation solar de thaimot, zibá niki 99999 cantonment asé Theyong, íbar mazé tará hámla goríyoré, tóile Bormar military hondilla moijjé, gáil óiye, injury óiye, e foijjonto honó information no bóliyoré news or mazé leikké. Two civilian killed as a junta offensive of Thai Myanmar borders continue. Two civilian, mane duizon civilian de asé mari félaiye Thailand Bormar border or mazé, iín de asé military informer accíl buli tará de asé news or mazé leikké. Bormar military loiyóre, military Min Aung Hlaing loiyóre, Japanor delegation loiyóre 11 December or mazé zibá niki boitók goijjíl. Tóile íbar mazé Japanore Bormar Min Aung Hlaing e de asé, Min Aung Hlaing e zendilla Japanor delegation loiyóre Bormar military terrorist Min Aung Hlaing loiyóre zibá boitók goijjíl, íbar mazé Japanore military ókkolor torfóttu ze niki acá ókkol dil, íhinor uore biccác no goríbolla Japanor government ore de asé, National Unity Government or de asé, tarár torfóttu tará siñçí leikké de yíanore, especially news or mazé National Unity Government or web page or mazé leikké. Tóile Japanore Bormar military ókkole bout dhoilla lalos deháiyore tarár de asé support or mazé aníbolla saádde yíano de asé tará siñçír mazé leikké de yíanore furafuri news or mazé aiccé. Tóile 11 December Bormar mazé Japanor ambassador loi Min Aung Hlaing loiyóre zibá niki tará hotábattára hoiyé yían de asé, hono public e de asé hono faida óde hotá no, yían de asé military ókkolor tarár nizor self interest olla buli hotá hoiyé buli ere tará de asé yíano hoi deháiye. Bormar de asé model oddo actors Ping Kohung hoódde 25 bosóijja íbare de asé sentence diyé de 3 bosór ziyól maijjé de yían de asé. Tóile military labour, hard labours military court in the Insein prison or mazé, Insein ziyólor mazé aijja de asé yían news or mazé aiccé. Asia region or de asé popular e de asé uggwá actress, actors, tóile ítare April or mazé dóriyóre taré de asé anti-coup protester Yangon or mazé Bormar military ókkolor hélaf protest goijjé buli hoi 501 dara loiyóre taré de asé dóri liyó, lekin taré ziyól maijjé de 3 bosór yían bekanuni buli, tóile Bormar human right organization ókkolor torfóttu fully condemn goijjé. Hono reason sára Bormar Aung San Suu Kyi re de asé second bar walkie talkie r de asé case ore daily postpone goijjé de, time ore lari diyé de second bar, dui nombor or bar, etolla no reason for the second postponement was given in the Naypyidaw court's hearing. Aung San Suu Kyi, Aung San Suu Kyi re de asé case or fúnani re de asé time ore abbar lari diyé de yían de asé Aung San Suu Kyi re de asé zibá the junta courts delay verdicts in Suu Kyi walkie talkie case again. Tóile walkie talkie r de asé case ore Aung San Suu Kyi abar de asé time ore lari diyé de tolla Aung San Suu Kyi r ukilor torfóttu fully de asé yíanore Bormar military ókkole kenekaro court e, Naypyidaw court e de asé sóiyi bisar no goríyore time ore barbar lare de military hotár uore en hoiyóre de asé. Tóile añára sóiyi insaf faibolla hono rasta nai buli en hoiyóre de asé Aung San Suu Kyi r ukile hoiyé de yíanore de asé news or mazé aiccé. Tóile 187 zon manúic mari félaiye buli February r 1 tarík óite December or 26 tarík or bútore Kayah State or mazé anti-coup Progressive Karenni People's Force, tóile tará clear goríyore de asé hoiyé de yían de asé news or mazé aiccé. Kayah State or mazé 24 taríkka 30 zonottún aró bec marileyó, Kayah State or mazé yar age lotiyóre 187 zon manúic clear goríyore KNP r de asé Kayah State or mazé, Kayah State or mazé Kayah koum ziíne Kiristan dormore fosón gore endilla koum ókkol mari félaiye buli, tóile zibá niki Karenni People Force or torfóttu tará de asé news or mazé clear goríyore hoi deháiye. Tóile añárar Kayah State or mazé Karenni koum ókkol zetará nizor de asé right olla de self defense gorer, tarár uore de asé Bormar terrorist military ókkole bekanuni hámela gorer buli, hámela goríyore de asé 187 zon manúic mari félaiye, iínor de asé juab dehi Kayah koume dibo de yíanore military ókkolore húciyari diyore tará de asé yíanore hoi deháiye.